Киләбеҙҙең сығышы һаусыбыҙ Рамил Ғафаров, ҡаршы алығыҙ. Хәйерле кис, достар. Бына яңыраҡ кына беренсе стендаптан видео алмаларҙы ҡараным. Һәм беләгеҙме, минең сығышты 500 тапҡыр ҡарағандар. Фиданлыҡын 1000 тапҡыр, минекен 500. Юк, ысында әйткәндә, мин үҙем 490 тапҡыр ҡараным үҙемдекен. Рәхмәт теге 10 кешегә мине ҡарағандары өсөн. Рәхмәт атай, әсәй, өләсәй, олатай, туғандар, ағайым. Әйткәндә ағайым тураһында. Иҫләйегеҙме, бәләкәй саҡта беҙҙе ағайҙар, апайҙар үҙҙәре менән клубҡа йәки тышҡа алмай торғайнылар. Имеш, әле һин үҫеп бөтмәгәнһең. Күп ине лә башлаһаң, минең дә ағайым, әсәйем әйтә лә, мин өйҙә ҡала торғайным. Әммә ләкин был бит дөрөҫ түгел. Иртәнге 6-ла бесәнгә йәки көтөүгә торға, Рамил, тор, һин бит ҙур, киттек көтөүгә. Кисен клубҡа инһаң, ултыр өйҙә һин, бәләкәй. Әммә ләкин ваҡыты менән бөтә үҙгәрә. Бына беҙ дуҫтар менән клубҡа йыйынһаҡ, миңә килде ағайым килә лә, Рамил, зинһар өсөн мине лә үҙегеҙ менән клубҡа алығыҙ әле тигән була. Мин күп уйлап тормайым. Бәләкәй сағымда ул әсәйемә әйтһә, мин хәҙер еңгәмә әйтәм. Еңгәм күп һорап тормай, үҙенең әсәһенә әйтә. Еңгәмдең әсәһе беҙҙең әсәйгә шылтырата. Һәм клубҡа йыйынған ағайым ултыра өйҙә. Юк, ағайым менән күп мажаралар булды ул. Ағалыҡ ыстылар күп. Бәләкәй саҡтан беҙ компьютер өсөн талаштыҡ. Бер тапҡыр илатҡайны, мин уға үс итеп GTA уйынын юйҙым. Икенсе тапҡыр илатҡайны, Һылыуға 2004 һәм башҡа порно папкаһын юйҙым. Өсөнсө тапҡыр илатҡайны, мин һөйләнем әсәйемә, ни өсөн ул мине икенсе тапҡыр илатты. Әлбиттә, атай менән әсәй берәй ҡайҙа китһә, ағайым өйҙә аула уҙғара торғайны. Һәм беләгеҙме, ҡыҙҙар килгәндә ағайыма һәм дуҫтарына иғтибар итмәй торғайнылар. Беләгеҙме ниңә? Сөнки уларҙың янында 8 йәшлек Пончик тора ине. Һәм 1-2 сәғәт улар минең менән мәш була торғайнылар. Һеҙ аңлағанһығыҙҙыр инде, икенсе аулаҡҡа ағайым мине бикләп ҡуйҙы. Ағайым бәләкәй саҡта мине ирештерә торғайны, бына Рамил, ҡара, бит атайға ла, әсәйгә лә оҡшамағанһың тип. Мин шунан тиһәм, беҙ һине бит детдомдан алдыҡ тип илата торғайны. Шул ваҡытта атайым белде инде, уның 10 йыллыҡ һаҡланған коньягын эскәнен. Ысында мин ағайымды алйот тип йөрөтәм. Ни өсөн алйот тип йөрөтәм? Сөнки ул йәшлегенә төкөрҙө. Нисек төкөрҙө? Кәләш алды. Нисә йәшендә? 21 йәшендә. Ул кем? Ул алйот. Һәм беләгеҙме, был ағайымның тормош осоро фильм булһа, тулы блокбастер булмаҫ ине. Ну, теге Айнур Асҡаровтың максимум короткометражка. Һәм беләгеҙме, ноябрҙә миңә 21 йәш тула. Ағайымның сценарийы буйынса барһам, киләһе йыл мин өйләнергә тейеш. Тағы 2 йылдан мине улым тыуырға тейеш. Әле йәнем ҡыуанып ултыра шикелле, йәнем ғәфү ит, улай булмай. Әле минең ағайым менән еңгәмдең 4 йәшлек улы бар. Һәм мин уларға гелдә ярҙам итеп торам, һәр ваҡыт үҙенең менән уҙғарам. Беҙ аның менән тышта йөрөйбөҙ. Һәм беләгеҙме, нимә мин белдем? Матур ҡыҙҙар бәләкәй балаларҙы ярата. Шуны белеп ҡалғас, мин уны бөтә ерҙәргә үҙем менән алырға булдым. Уҡыуға ла барҙыҡ, парктарҙа ла бергә йөрөнөк, кафела ла булдыҡ, төнөн йөрөй башланыҡ, барға барҙыҡ. Әммә ләкин ул яйлап ҡына эсә башлағас, мин аны өйҙә ҡалдырға булдым. Әсәйем беҙгә гел әйтә, улдарым, мин һеҙҙе икегеҙҙе лә бер үк яратам тип. Ну, это логично. Беҙ бит аның улдары. Бына мин дә ул яҡ нәскимде, уң яҡ нәским һымаҡ яратам. Бөтә әсәйҙәр үҙҙәренең балаларын иң шәптәре тип һынайҙар. Ә балалары икәү булһа,
Гаилеле ике бала болуы, ул бит бер үк командалар, Роналду һәм Месси, бер үк гаражда Ламборджини һәм Феррари, бер үк фильмда Берковен һәм Саша Грейди төшерү. Тип һөйләне хыялдарын агайым. Әсәйләр тагын да әйтәләр, үзләренең балаларын барыгыла килеп сыгу турагында. Бына яңгырак кына әсәй белән караокега бардык һәм мин йырларга тотындым. Бер кайтмаһам, әсәй бер кайтырмын. Утыңды һүндермәйсә минеке. Һәм әсәйем миңә: молодец, улым, молодец. 33 бал быга тиклем бер кемдә йыганы юк иде. Быга тиклем бер кемдә йыганы юк иде. Йыгынан да күбрәк йыйдым. Ата-әсәләр, буласак ата-әсәләр, нимә мин буның менән әйтәһем килә? Балаларыгызның берәр нимә килеп сыкмай икән, әйтегез. Ана миңа әйтмәгәс, ана миңа әйтмәгәс. Стендап һөйләп маташам. Зур рәхмәт.